Akoze cyane. Bwana Yesu asifiwe. Akoze cyane natwashima. Muze dutaramira Imana. Abayumbere mutamuke nta mu commentaire. Waambezi wapite mbele. Muze tutaramira Imana. Taramira Imana kabisa. Wazawasoka gahoro gahoro bagende. Wale watatoka wataenda pole. Amen. Semeni haleluya. Haleluya. Turataramye kabisa. Nzahora ngushima Yesu, ndimbi imirimo itangaje wakoze kuva kera kose Mana, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Zabivuga hose babyumve, ai nangurura kwishwirire henga isi yose bazame, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Zabivuga hose babyumve, zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwiriye isi yose bazamenye, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Zahora ngushima Yesu, ai imirimo itangaje wakoze kuva kera kose Mana, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. zabivuga hose babyumve, zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwiriye isi yose bazamenye, Mana we, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. zabivuga hose babyumve, zabivuga hose twese tubwacu, babyumve, nangurura kwishwirire isi yose bazamenya we, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Zahora ngushima Yesu, imirimo itangaje wakoze kuva kera kose Mana, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Zabivuga hose babyumve, zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwirire isi yose Mana we, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. zabivuga hose babyumve, zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwirire isi yose bazamenya, ko wahoze urubuhungiro bwacu Mana. zabivuga hose babyumve, zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwirire bazamenya we, wahoze urubuhungiro bwacu Mana. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Zabivuga hose babyumve, nangurura kwishwirire
zabivuga hose babyumve zabivuga hose babyumve nagurura kwishyura kwishyurire zamura ikiganza cyawe himbazima ayiwe ubwiro bwacu mana zabivuga hose babyumve zabivuga hose babyumve nagurura kwishyura kwishyurire isi yose bazame ko wahoze we ubwiro bwacu mana zabivuga hose babyumve zabivuga hose babyumve ayiwe nagurura kwishyurire nagurura kwishyurire isi yose bazamenya ubwiro bwacu mana zabivuga hose babyumve zabivuga hose babyumve nagurura kwishyurire kwishyurire bana we yose bazamenya ubwiro bwacu mana zabivuga hose babyumve zabivuga hose babyumve nagurura kwishyura kwishyurire isi yose bazamenya ko wahoze ubwiro bwacu mana nabivuga Yesu we zabivuga hose babyumve nagurura kwishyura kwishyurire isi yose bazamenya ubwiro bwacu mana zahora ngushima Yesu zahora gushima Yesu imirimo we itanga wakoze kuva kera kose mana ko wahoze ubwiro bwacu mana zabivuga hose babyumve hose babyumve nagurura kwishyura nagurura kwishyurire isi yose bazamenya ko wahoze ubwiro bwacu mana Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngiye gutera za haleluya zirindwi. Taka kushauti haleluya 7. Tugutera haleluya zirindwi. Shauti haleluya 7. Vuge zose zamamaza. Amen. amen Ushize narimo medita ubuzima bw'intumwa. Kwa nafikiria maisha ya mtume. Narimo medita naza ntekereza Kwa nafikiria ku buzima bw'intumwa. juu ya maisha ya mtume. Ngo bagiraga inkingi zineza zishigikiye itorero ryabo. Walikuwa na nguzo ile zilikuwa kwa kanisa. Tuzaduhora dusoma. Tunaendelea kusoma. Ngo bakagira ngo n'ibintu bitatu Wanakuwa- amahame atatu. Na kanuni tatu. Bagiraga inkingi zine bagira n'amahame atatu. Nguzo tatu na kanuni tatu. Inkingi zine dusanzwe tuzisoma. Nguzo Bizazi tuzisoma. zivuga ngo bahoraga bashishikaye kumva intumwa Ni zigisha yale tunasema waendelee ngo kuongea. bagasangira ibyabo Wanachangia yao. ngo bakamanyagura n'umutsima Hata wanakula Ngo wanakatomega bagasenga. wanaomba. ngo hamwe bakagira amahame atatu. Na baadaye wanakuwa na kanuni tatu. Ihame rya mbere Kanuni ya kwanza ngo bageze bavuga ngo aho kuvuga ngo akora icyaha alikuwa anasema ili wafanye dhambi ngo yopfa. naweza kufa. Ihame rya kabiri Kanuni ya pili aho kugira ngo abeshe ili adanganye ngo yokena. naweza kuwa maskini. Ihame rya gatatu Kanuni ya tatu ngo kuvuga ngo ariganye ili ya anyanyase ngo yobaho ntacyo afite. naweza ishi bila kitu chochote. Ufite iryo jambo aho kuvuga ngo ariganye ngo yobaho ntacyo afite mu buzima bwe. Kunyanyasa naweza ishi bila kuwa na Ngo nizo chochote. zari inkingi nizo zari amahame atatu Hiyo ndiyo bagenderaga. ilikuwa kanuni ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Tugiye guhudumia igitaramo cyafashe kare gusa nyine ko turi bungenga kugira ngo turega ngo abantu batahe kare twokire ku rukundo kimeze two kwama dutarama
ntanyana ziri hano nagiye kuvuga nyana zikonsa ntaziri hano kuko amadutura gusa ariko tugiye gutara mu mwanya muto ukurura ijuru chatukisha muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Aba abandi bazabaza kutuvangira hangaha. Kuna wale ambao wanakuja ku Unamushaka ngo tuzokubitira umuntu hangaha nimba ravuga ngo twabaye babi. Kweri kw'Imana muzovuga ngo umuntu yabaye mubi muvuga ngo uriya mugabo nta bwenge agira kandi afite ubwenge. Wa ukoga nyine Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Amina. Sawa, reka tushote haleluya negutanganya tumara. Ababa turabamwigire hino abatamutaye. Mwigire hino zonde beziri. Songa kwa viti ziko mbele yenu. Taramira Imana. Ndio tuingie kwa ibada nzuri. Taramira Imana. Taramira Imana ntukaza tacho datuja gukora babagenda genda gukora. Kila tunaenda kufanya kwa nyumba. Tunezererwa Imana. Chatu mfurahie Mungu dakika chache tu. Sababu kumfurahia Mungu ndizo nguvu zetu. Haleluya. Amina. Furahia Mungu ndizo nguvu zetu. Ndizo mbaraga zacu. Imana yabwe cyubahiro. Mungu apese. Gashaute haleluya nitumara. Chacho haleluya. Yama yini kizigitara. Na tuingie kwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atukuzwe Mungu wa milele. Amen. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Haleluya. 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 Amen. Atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe milele. Atukuzwe Mungu wa milele. Haleluya. Amina. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Haleluya. Apewe sifa. Haleluya. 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 Amen. Amen. Turanga papa. Turanga umukunga. Turanga umukunga twose. Bamwe bati twihishe ushaka twiza dore amana bavugaga dore duhanze amaso bamwe nabo bamwe bati twihishe Dushaka twiza. dore amana bavugaga Dore duhanze amaso bamwe bati twihishe dushaka twihishe dore amana bavugaga dore duhanze ayiwe teza amatwi ngo numve iduru ziravuze batiye baba iyo bimenya ayi batiye baba iyo bimenya kiranga batiye baba bonabera basamurwa bavanywe muri isi bagenda nabo bafite umunezero bonabera basamurwa bavanywe muri isi bagenda nabo baririmba bafite umunezero amina we teza amatwi ngo numve abera bavuga baturabe baturabeho wasiwe baturabe bagezi we baturabeho amina
impamvu itera kuririmbira Imana niyo ngira ngo mbabwire muri make cyane. Cyambere nuko Yesu yakijije ibyaha abagakiza ku buntu nta kiguzi yasabye. Icya kabiri data asuka amavuta menshi cyane. Icya gatatu Imana igira icyizere ingabire umurimo utagirwa na buri wese ukoretse. Kitiyemeye kuzamba n'ubugingo izo ni impamvu zituma muririmba. Izo ni impamvu zituma muririmba. Onye Yesu amaze kukiza ibyaha onye akuye mu bubata bwa Satani naramubwiye ngo data nzaja nkubaha ikindi kandi nzaja muririmba. Ubu n'ababi bahoya muzakuririmba. Ubu n'ababi bahoya muzakuririmba. Iyo ndwaye ndetse nkaremba iyo Yesu agijije mbitajya kuririmba. Nawe nageragezwa ngatukwa cyane iyo si impamvu yatuma ntaririmba. Kutwita no kubyara ntibikakubuze kuririmba Imana. Iminsi yanjye ntizakubuza. Ntabwo si iminsi zamara kumeka ntabwo si iminsi isigaje ku isi ariko niba ari myinshi ntizapfusa we. Niba ari mikeya ntabwo izapfusa. Iminsi yanjye amina we ngo iminsi yacu baba we haleluya ngo iminsi yanjye haleluya iminsi yanjye ntizapfusa. Hakika anatenda miujiza. Halo, anatenda miujiza. Anatenda miujiza.
Managro. Bandizara Engoro. Merariste Gaya. Taga! Quel! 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 Allora! Quel! Quel! Papa. Ndio gutanga gatangazo gategusa. Tatu tangazo tu kidogo. Amen. Amen. Hallelujah. Anyohera cyane. Tabuki buryo kawe. Ni mwiza w'igikunde. Cyane. Ahumura neza. Kurusha byose. Naburi kisemufite. Wandangirije. Uwajimika
Ngabo umwami w'isanga rinini imbata y'icacose sinabikunda abayagize Yesu umukozi wanje sicitawe sitakwiri mwisi Yesu aranyuze. Haleluya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tugiye gusengera ibyifuzo kazalika. Tunataka kuombea mahitaji tofauti. Na ufite sinzi ufite. Yale ambayo mahitaji kwa nasi tu. Ariko uneze. Lakini wewe furahia Mungu. Wishimira Imana. Mfurahie Mungu. Haleluya. Amen. Kwa mkitono numvisha Imana. Tangu asubuhi nimesikiza Mungu. Numvisha Imana mkufa mkitono. Nimesikiza Mungu. Tangu asubuhi. Ariko nyine kubera kuna materaniro. Lakini kwa sababu ni kana materaniro y'abantu benshi azavuna. Baada ya watu wengi huwa ina kuifata ngo kandi wawe nakosa vile ambavyo utashikilia. Hanyuma rero tukigusengera ibyifuzo kazi. Tunataka kuombea mahitaji. Uve kuko Imana igusubije. Sikiza kwa Mungu amekujibu. Wegera Imana. Karibia Mungu. Biblia ni ukuri. Biblia ni ukweli. Nisivuga ngo wegera Imana. Nasema mkaribie Mungu. Na yeye atakukaribia. Kwanye Satani. Piganisha Satani. Si binyoma. Hata kutoroka. Biblia sigira igipindi. Biblia si Biblia sigira igipindi. Biblia si ya ku. Biblia nta kuri igipindi gira. Hii sivuga yose nu. Inaongea ukweli. Kuko ni jambo ryavugutiwe. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema, watatembea vizuri kwa miguu yao, wataruka kama ndama zizini, ulemavu umetoweka. Siku hiyo ni ya shangwe kwa bubu, wataongea vizuri kwa miguu yao, Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watamusifu pamoja na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Tukuzwe. Yesu kwa vipofu wataona vizuri siku hiyo, watamona Bwana Yesu kwa macho yao, watawaona. Amen. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema, watatembea vizuri na miguu yao, wataruka kama ndama za mazizini, ulemavu utakuwa umetoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unyintu yaranezera uravuga igambo la mugurigita. Ariko gitaramo cyize. Bada ni nzuri. Nta wundi munezero uzobona. Hakuna ingine furaha utapata uruta mu Yesu. Isipokuwa Yesu. Nta wundi mundakurahira. Hakuna furaha ingine utapata. Muri Yesu unezero ukumvura hetse. Kwa Yesu na furaha unasikia unamshika mwisho. Haleluya. Amen. Tuzutangira kuikontrola. Muona nga? Hawezi hata kujiangalia. Abeshi harimo abakwe. Hapa kuna na wipwa. Ariko wanezero. Lakini ukifurahi hawezi jiangalia. Huwa tunagongana. Lakini nini? Abantu niba kubasa kukuhora na mahoro nawe uzababwire Yesu wangibeneza. Nawe niba kubaza ni kukuhora n'ibyishimo, nawe uzababwire Yesu wangibeneza. Jewe Yesu yankunze, Jewe Yesu yangibeneza. Nimba mwumva ndatuomba nuko jewe yangibeneza. Nawe niba kubaza ni kukuhora na mahoro, nawe uzababwire Yesu wangiriye neza. Bwana Yesu asifiwe. Ubushize nk'amayinga 3 rashize. Wiki 3 zilizopita nagize ikibazo cy'ubushobozi bwari nari nkene bushobozi. Nimekuwa na shida ya kaboneka vuba. Haikupatikana vizuri. Ari mongeni umuntu yarampamagaye Yeremu. Kwa naenda mtu akanipigia mfuata Yeremu. Wakati nimefika hapo Antazi. Numva karimbo katibu kavuga ngo kasikia nyimbo inashuka. Yesu Kristo tutimagara iwe wenyine wakuye mu mwijima ndazihanga imbabazi ze yagiriye zo mwana w'umuntu. Wongera sizo ndabwira
Imana ngoma kwari wewe boss nkorera wewe ndiye boss tauni nkorera none hakuna tumikia takwenda nagaruka ngo nje kugera neza kandi Hunters wakati imejaribu kufika Hunters umuntu kwa nandikira ngo ndagukumbuye refu nikaona mtu ananiandika na kumisi nataka tutumie salamu singipite kuhangaika Yesu amere maso warusi banga najua siri warusi banga najua siri Imana isikorana Mungu anafanya bingana nuko umuntu yihaye na vile ambavyo umejipea kwa Mungu isikorana nawe bukeya natumika nawe dogo kulingana na vile umejipea kwa Mungu nafanya vizuri na mtu Amen. Basi hamya Ibabazize ayagiriye zomwana umuntu mbese niki natanze tacho we n'urukundo rwe rwinshi atukuzwe mkombozi ejo bundi nase gusubira mu mahame 12 juzi nimefikiria tena ngwa Imana izemba umuntu iyo yagaruye igicaniro mu wiwe wakati mtamrejesha tena madhabahu inyungu 12 faida 12 Imana izihemba umuntu huwa inapea mtu wakati amerejesha Mungu ndani yake. Nimefurahishwa na tatu. Ya tatu inasema kwamba kuonekana kwa Mungu yote huu inakuja inakaa nyumba yako. Baba Roho Mtakatifu wote wanashuka kama watu watatu. Fikiria kwako kuna Baba. Rejesha madhabahu kwa Mungu. Rejesha madhabahu ndani ya nyumba yako. Amen. Presence yote ya Mungu. Hakuna kile kinabaki mbinguni. Yote inashuka. Baba, Mwana, Baba, Roho. Wanakuja wanakaa kwako. Naweza kuaje? Hawezi ombea tena kaunga. Sasa kwenye mti naenda ni mawe naenda. Rejesha Mungu nyumbani kwa Mungu. Rejesha madhabahu kwa nyumba. Nazihamya imbabazi ze ayagiriye bezo mwana w'umuntu Yesu Kristo nshuti magara ni wewe nyine wakuye mu mwijima. nazihamya imbabazi ze ayagiriye bezo mwana w'umuntu Yesu Kristo nshuti magara ni wewe nyine wakuye mu mwijima. nazihamya imbabazi ze yagiriye bezo mwana w'umuntu Imirimo ikinetanze nacho wehe n'urukundo rwe rwinshi. Rero tutazi itangazo ngo bwira Imana Nikamwambia Mungu. ibwire byose bikugoye. Ambia Mungu yalamba ni mazito kwako. Tureba abantu. Usiangalie watu. Uzamvana amaso ku bandi bantu. Toa macho kwa watu. Tusatunyo dindi. Yesu amesababisha ukai. Mungu ni wako. Mungu ni wetu. Mungu ni wetu. Amen. Imana ni yacu. Mungu ni wetu. Si abantu. Si ya watu. Yesu yabwiye Zakayo. Yesu akamwambia Zakayo. Amwambia Zakayo wewe. Suka. Mwagakiza katashe moyo. Wokovu inakuja kwako. Kama na wewe. Ni wewe mtoto wa Ibrahimu. Zakayo uruka uyu munsi ndahari wawe. Zakayo uruka uyu munsi ndahari wawe. Zakayo uruka uyu munsi ndahari wawe. Uyu Yesu time wao. Siku leo Yesu akuje nyumbani kwako. Yesu akuje kwako. Yesu time wao. Yesu akuje kwako. Ngoro Yesu time wao. Jioni leo Yesu akuje kwako. Mungu hai isota masizimie Karura isota masizimie Karura isota masizimie Karura
izo ntama zizimiye. Garura izo ntama zizimiye. Garura we. Garura zizimiye. Garura zizimiye. Garura Izo ntama zizimiye. Garura izo ntama zizimiye. Garura Izo ntama zizimiye. Garura izo ntama zizimiye. Izo ntama zizimiye. Garura izo ntama zizimiye. Izo ntama zizimiye. Garura izo ntama zizimiye. Izo ntama zizimiye. Garura izo ntama Izo ntama zizimiye. Garura
muri za bindi 12 twumvikane Bwana Yesu asifiwe sana. Muri za bintu 12 nababwiye ikindi kiza kivuga ngo muryango uzuhabwa favor, unapata kibali, uzuhabwa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakonezerwa Imana. Sasa kondanirwa igihe novuze bikanani ariko harimo ibanga mukorera Imana. Habibanga mukorera Imana. Habibanga. Haleluya. Habiki banga. Habibanga. Hallelujah. Yes. Tera haleluya. Hallelujah. Ukizanda kwigaye ni wewe wantaruye ukonza abandi kosose. Haleluya. Yesu zagusingiza konza abandi kose Yesu zagusingiza abantu batihanye bongeye kumubamba aruhu kubabasiteka twari twararuhijwe twiganyira Haleluya. none tura Tupe Mungu tukufu. Haleluya. Yesu nubu Haleluya. Tupe Mungu tukufu. Haleluya. sinari pere yafo. Haleluya. Uyu munsi wa mbere, uyu munsi mushasha. Haleluya. Uyu munsi wa mbere, umunsi udasanzwe. Umva birenze ubwenge bwanje. Haleluya. Haleluya. Gutarama tumaze gukorera Imana. Nta kindi bisa naco. Haleluya. Gukora tugatarama Imana tukabyina aricyo tumaze gutanga. Haleluya. Imana icubahiro. Haleluya. Tuweze Imana icubahiro. Ari ukuntu umuntu azayicara hariya akuzura kumva amashimwe y'Imana ararenze. Tugitangira nabwiye Imana ngo Mana iki gikorwa kifaulu. Haleluya. Ndabwira ngo Mana iki gikorwa kigere ku ntego cyangwa se gikorwe neza. Sinareka gutanga haleluya. Haleluya. Mureke dushauti haleluya. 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 Zahora ngushima Yesu mitanga wakoze kuva kera kose Mana wahozuru zabivuga hose babyumve Angurure kwishirire zose bazamenya wahozuru zabivuga hose babyumve Angurura kwishirire isi yose bazamenya wahozuru Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe ngabo. Amen. Hari cyo kuvuga. Oya. Masaha yagiye yashize. Sasa mesonga. Za Yesu zabigira bizabishuburyo. Yesu hawezi isha utamu. Umenge Johnny muone. Baba mwema. Johnny muone. Baba Isuru jabereye ihembe ryagakiza yakenye sibaraga mugihe nari nzigamiwe. Paulo yaravuze. Paulo amesema
Haleluya. Haleluya Yesu. Yaravuze ngo iwe azi umuntu. Ngo azi umuntu. Anajua mtu. Imyaka 14 irashize. Myaka 14 imeisha. Yagiye mu ijuru rya gatatu. Nenda kwa mbingu ya tatu. Niba yari mu miringo cyangwa atari mu miringo. Kama alikuwa kwa mwili ngo bizima. Najua Mungu. Ariko avuga ijambo rinesha. Anasema neno la Mungu. Wakati amefika huko. Abwirwa amagambo. Akafahamishwa maneno. Yale macho hajaona. Yale masikio hajasikia. Hata moyo hajawahi. Hayo yote. Amewekea wale ambao wanampenda. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Yesu. Maana igeze yongeye kumbwira ijambo yatubwiye igeze kubitubwiye 1967. Ngiye kurivuga icyo ndarivuga. Sinotata bivuze. Maana atubwiye 1967 after songa mbere baye. Yaratubwiye twari kumwe n'umuhungu umwe yarapfuye ntagihari. Yaratubwira ngo giye kuzoza. Kizoza. Ngubwo Imana igiye kurobanura intama mwe. Kandi imbaraga zigiye kuza kiko. Amen. Mureko mamashi. Samfa kwa mamashi mutazi mukabo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuze Mungu amine. Imbaraga zigiye kuza. Nyazo pana zifunguye. Zigiye kuza. Yes, haleluya. Zigiye kuza. Amen. Kigeu. Mbingu ya nani utaingia? Kigeu. Mbingu ya nani utaingia? Kigeu. Mbingu ya nani utaingia? Asigaye ikintu kimwe gusa. Ese nawe uzozihabwa. Nawe uzozihabwa. Siko tukita amatandukana arabaye papa. Amatandukana arabaye mukirito. Amatandukana neza. Abakora bihishe bagiye kugaragara. Ndabivuze no kokwe. Abiko bibwiwe n'umwuka w'Imana. Amen. Maonda sina kardo. Amen. Amen. Yaba yagihumurizwa kandi tiyagiza gahinda anezezwa n'ibyiza byaho atekereza izo mu ijuru y'amagambo hamwe yumvise ku misiro atekereza n'ibyicaro byo muri paradizo atekereza n'ibyicaro byo muri paradizo ati Imana ntari ibyago amarira ndakuboroga ntarufuka ndagahinda none naje nkwiye kuja ntarufuka ndagahinda none naje nkwiye kujayo tiyaba yagihumurizwa kandi tiyagiza agahinda anezezwa n'ibyiza byaho ati kumana ntani ibyago tamarira takuboroga tarupfu kandi ntagahinda none naje nkwiye kujayo tarupfu kandi ntagahinda none naje nkwiye kujayo ibisirindiri mwe niko papa mwisirindiri mwe tumara dutahe mwisirindiri dutahe atubereye sabato nziza hano uri mwiza atubereye ubwisho bwiza hano uri umwana wakunde akinitazama alicho yatosha walivyo kupiga yatosha walivyo kusomea yatosha walivyo kusarau karibu yatosha wakitambara yatosha
Mureke dutahe, mureke dutahe, dutahe. Haleluya. Kubita kandi kamwe gusezera abantu batahe papa. Akandi kamwe gusezera abantu. Ngaho papa, aho ngaho.
Muhaguruke dutahe. Dutahe. Mukurikize gahunda. Senga bisho. Muhaguruke. Simama. Ize. Amen. Amen. Musimame, musimame. Musimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
wewe tugiye gusenga kandi turasenga mu gasirimba gato nimba kata gutya kurumva sha wewe ningukata wituhagara ko murumva namwe muri hano tazindi commentaire hanyuma turagenda gutya dusezere uriya mugabo muvuga butumwa tumutume ntasho iwabo iriya muri Amerika kurumva rebe uzobasuhuze none turabikora mu njana y'agasirimba gusa turagenda gusa tugere hariya duse tugaruke hano nimubona ndabahagaritse muhite dutaha suko nguko we umanwe ka volume bangu curanga no subiru tuse kuzamu Baba, katika jina la Yesu tunashukuru sana kwa sababu umetupea ibada nzuri. Tunashukuru kwa msimamizi, mchungaji, umubariki. Bariki wote ambao wameandaa mkutano huu. Bariki mnenaji ambao ni mgeni wetu. Baba, umubariki na umuongoze. Bariki wasikilizaji wote. Bariki washirika wote. Ubariki nchi ya Kenya. Bariki nchi za Afrika. Bariki viongozi wa nchi ya Kenya. Serikali hii uibariki. Ubariki nchi zote za Afrika. Nchi yote ya Kongo. Baba, tunasimamisha vita katika jina la Yesu Kristo. Ulinde wote waliokuwa mahali tofauti. Waendelee kuona mkono wako ukitenda kazi. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunaporudi nyumbani, uwe pamoja nasi. Wiki ambao tunataka kuanza iwe wiki ya baraka. Tubariki, ubariki yote